Ɛeslama, asmi d-yusan. Ça va? Acḥal ayagi? 20 ans? Kter. 35 ans, akka kter. C'est 2010. Ça va? Ba, ass-agi ur d-yettuɣal ara, ba, d ass ur d-yettuɣal ara di tudert-iw. D tikkelt tamenzut, gma, ṣafi, acḥal ayagi tura yella dagi. 30 sna. Ami d ass-agi i d-ruḥeɣ, acḥal ula netta, acḥal ayagi d-yeqqar. Asmi d-yeɛreḍ Racid, nniɣ-as nekkini d aqbayli, nekk ma ruḥeɣ ur ttruḥuɣ ara ifassen-iw d ilmawen. Ilaq ad negluɣ s terzeft. S terzeft. Aba, ilindi ur d-ruḥeɣ ara, aseggas-agi, yenna-yas i tmeṭṭut-iw, ur d-iruḥ ara aseggas-agi, ṭṭef-as-d aɛekkaz. Atan leɛtab yeffeɣ. C'est bon. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Naṣer. Weḥd-k. Ayen din, Ok. Voilà. Tanemmirt, ihi, a Naṣer, ɣef terzeft-agi. Acḥal ayagi nettraǧu-k, yeɛni, neqqar-d li ayen tettaruḍ di Facebook, ayen nettabaɛ-ik. Tanemmirt-ik ɣef wayen txeddmeḍ akk merra. Ayen din ula nekkini. Tanemmirt, tanemmirt. I widak i nessen zik-nni, am akken nettuɣal ciṭṭaḥ d imeẓyanen. Nettu, Ok. Ansuf yes-k a Deḥman. D aselma, Ok, d ass amenzu kan. Seg unafag, seg unafag. Buɛd. Oui, la, tanemmirt. Aya, tanemmirt. Leḥwaǧi. Ṣaḥit. Leḥwaǧi, leḥwaǧi aṭas ugeffur-agi. Azul fell-awen, atan ihi Mass Deḥman Mazed At Ɛli, yerza-d ar daki Lmarikan Ugafa, kra n wussan kan n tmerrit i yesɛedda daki di Kanada, ad tekker ad yebdu wahil-is ad yili ɣezzif, ama daki di Kanada, ama di tmurt n wadda, Iwunak n Marikan Yedduklen. Ad s-iniɣ i Deḥman, azul fell-ak a Deḥman. Azul, a gma Racid, azul, wid i ɣ-d-yettwalin irkelli. Ihi, am akka t-id-yenna gma-tneɣ Racid, ad bduɣ tuzzya-agi-inu s isaragen ussnanen ɣef tmurt n Marikan Ugafa azekka, s usarag amezwaru azekka, deg winnat, si 10 dagi di Montréal. Syin ɣer-s ad neṭṭef tamesrafegt, ad nruḥ ar New Jersey. Nesɛa asarag dinna ass 4 di ɣuct, syin akkin ad nkemmel tirza-nneɣ ɣer Marikan, ar San Francisco, ad nesɛa asarag anag 8 ɣuct di San Francisco, syin ɣer-s ad nezzi, ad nebren tikli, ad nuɣal ar Philadelphie di wass n 12 ɣuct, ad nuɣal ar tmurt n Kanada, ad nbedd tibeddit-nneɣ di Québec, s usarag di 14 ɣuct, syin akkin asarag aneggaru ad nuqem di 15 ɣuct di Ottawa. Akka, twalam-d ihi, d ahil d amerkanti, wass-nni yakk i tuddsiwin, i tiddukliwin i yellan deffir uheggi n isaragen-agi, ama d l'École numérique kabyle, ama d l'Association culturelle amazigh n Marikan akka, ama d isekkilen, neɣ akka. Akka, ass-nni yakan, anṣuf yis-sen. Nekkni aql-aɣ di ttiɛad yid-sen, i wakken ad nesqerdec akk timsal, akk isteqsiyen i bɣan ad aɣ-ten-id-fken. U bɣiɣ kan, A wi yufan ad d-tiniḍ justement d acu ad yilin deg isaragen-agi. Deg isaragen-agi, nefka-yasen azwel n tussna s teqbaylit. Tussniwin tufrinin s teqbaylit, ama d tafizikt, ama d tusnakt, ama d takimit, neɣ tussniwin akk yerzan tussniwin tufrinin s teqbaylit. Syin ad nini amek yuli tumhilt-agi, l'ouvrage-agi nexdem, amawal usliḍ n tfizikt tusnakt, u ad t-id-nessefham amek nezmer ad t-nesseqdec, i wacu umi tga, acimi tussniwin s teqbaylit mačči s tutlayin nniḍen i nuɣ tannumi, icban taglizit, tafransist, acimi yewweḍ tura lawan ilaq s tutlayt-nneɣ ad nesselmed neɣ ad nuqem anadi. Ayen i yelhan di terza-agi n Mass Deḥman At Ɛli, d akken ur d-yusi ara ifassen d ilmawen. Yella win aɣ-d-tewwiḍ, a Deḥman, neɣ akka? Wwiɣ-d, akka, a gma Racid, ilaq kan ad d-smektiɣ imsefliden yeẓran, 3 iseggasen ayagi, yeqqar Racid, ilaq ad d-truḥeḍ, ilaq ad d-truḥeḍ. Nekk imi d aqbayli, nniɣ-as nekkini ma rziɣ-n ar dinna, a gma Racid, ur n-ttruḥuɣ ara ifassen d ilmawen. Ihi gliɣ-d armi i d-ssuliɣ adlis-agi, amawal i yesɛan ugar n 600 isebtar, ugar n 24000 imagraden ussnanen, s teqbaylit, tafransist, neɣ tafransist taqbaylit. Newwi-d ihi adlis-agi, deg-s zemreɣ ad aruɣ tabuddut, deg-s ara zemren ad t-aɣen wid ad d-iruḥen s tbuddut-inu ɣef udlis-agi, u daɣen ad nessefhem akken amek i yuli ar tegra. Ha-t-an a gma Racid. Ad s-nini dɣa i uxxam usiẓreg, axxam n tmusni, tanemmirt aṭas, aṭas ɣef taɣara, la qualité. Akka ad twalim le reportage-agi yessexdem axxam n tmusni, walit-t-id ad nuɣal ɣur-wen. Azul, nekk Deḥman At Ɛli, qqaren-iyi Deḥman Mazed, d amesfizik di taɣult n tesmedna taɣisant neɣ tafizikt taɣisant. Aqeddic-iw d aselmed, d anadi ussnan di taɣult-agi n tfizikt taɣisant, ugar n 40 iseggasen. Di 1990, tusa-yi-d tikti i wakken ayen akk i lemdeɣ, bɣiɣ ad t-id-ǧǧeɣ, ad t-id-aruɣ s teqbaylit. D acu kan, imiren, yella kan umawal, deg umawal ma tellimt, ur tettafem ara awalen usligen, awalen n tfizikt neɣ n tusnakt ar tigra. Ihi, nniɣ-as ihi tirni tamezwarut, ilaq wa ad d-yessali yiwet tmawalt neɣ amawal s timmad-is, anida win yenwan ad yaru aḍris n tfizikt neɣ n tusnakt neɣ n tussniwin tufrinin, yezmer ad yaf awal ay yesseqdec zdaxel-is. Ihi, amawal amezwaru deg usenfar-agi yeffeɣ-d di 2003 di ar teẓrigin Asafu di Lezzayer. N wakken terwi tmurt imiren di tefsut taberkant, ur yeddi ara ayen din. Syin ɣer-s, ruḥeɣ-d ar Ṭelyan, anida kemmleɣ doctorat-inu di tesdawit n Pisa. Yernu sselmadeɣ, xeddmeɣ anadi ussnan. Ma stufuɣ, ttkemmileɣ asenfar-iw. Deg useggas 2020, yeffeɣ-d wagi, tarrayt, anida i d-sserseɣ tarrayt i sqedceɣ i wakken ad xedmeɣ amawal-agi n tfizikt, tusnakt, d-iffɣen dɣa aseggas-agi. Ɣef wannect-agi, deg umawal-agi d-iffɣen di magu 2026, ar tiẓrigin axxam n tmusni, dɣa nesnemmer ayen din, imi ttawalen ayen din imeskaren iqbayliyen, i wakken ad d-ssufɣen idlisen-nsen s teqbaylit. Amawal-agi, semmaɣ-as amawal usliɣ n tfizikt, tusnakt, acku yal awal n teqbaylit ad tafem daxel, fkiɣ-d taɣessa-ines, ittusemma afeggag argalan, amek yuli, amek yeddes wawal-nni. Llan daxel-is 24000 imagraden, gar-asen 9200 imagraden deg usaka usrid, ittusemma la voie directe, tafransist, taqbaylit, deg usaka imitti, la voie, donc, réciproque, llan deg-s ugar n 15000 n wawalen. Ar taggara n udlis, tzemrem ad tafem tifelwin n tisrawin akk i nesseqdac di tfizikt, ama tisrawin tidasilin, neɣ tisrawin tunsirin, ittusemma les grandeurs fondamentales neɣ les grandeurs dérivées. Ad tafem tigda n tfizikt, i nesseqdac di tfizikt, ad tafem iferdisen ikimiyen, ad tafem yakk akk ayen wa izmer ad ixdem tafizikt s timmad-is, s timmad-is, ittusemma akk di tugrinin-ines, ittusemma dans toutes ses disciplines. Hatan ihi, yeffeɣ-d, tzemrem ad t-id-taɣem di tɣerɣert, yella di tɣerɣert n Amazon. Yernu tura, sya ar zdat, ad d-mmeslayeɣ ayen din fell-as, ad xedmeɣ isaragen, tzemrem ad d-tḍefrem isaragen-agi, ad ttheggiɣ, ad sewjadeɣ di Temrikt Ugafa, ama di Kanada, ama di Marikan. Tanemmirt-nwen. Atan ihi, nwala-d adebru-yaki uberraḥ n Axxam n Tmusni. Yeɛjeb-ak uxeddim-nsen, a Dehman? Axxam n Tmusni, nniɣ-t-id yakan, ilaq ad nessebɣes ayen din, acku tura nesɛa, ula d nekkni tura yewweḍ-d lawan ideg anda ad nesɛu allalen ama d taywalt, la communication, neɣ allalen n l'édition, donc taẓrigt, ama yecban Axxam n Tmusni, tzemrem ad terzum ar ɣur-sen, xeddmen lxedma igerrzen ayen din, ayen din, yernu yella, akken qqaren s tefransist, la diffusion, d ayen igerrzen daɣen. Donc, nekkini tura ad awen-d-iniɣ, ur ttkukrut ara, a win yesɛan adlis, ama d tamedyazt, ama d tussna, ama d tasekla, d tafelsafit, ama d tafelsafit, aladɣa tussniwin-agi nniḍen, yezmer ad yerzu ar ɣur-sen, ad t-id-qablen s ifassen yeldin. Akka, akka, u daɣen ad d-nesmekti d akken, akken i meqqer ccan neɣ wazal n udlis-agi, ugar akka i t-id-yessefhem Mass Dehman Mazad, 600 isebtar, yerna s yinniyen en couleur, yelha la qualité taɣara-ines, ihi azal-is di ssuma daɣen iɣlay ciṭṭaḥ am akka, 20 les euros, neɣ 60 d idularen, ihi ugad ad d-iruḥen akken ad t-aɣen s ubuddu, ilaq ad heggin iman-nsen, xaṭer aṭas Iqbayliyen ur ẓran ara acimi ay iɣli udlis-agi-inek, ama acka xaṭer aṭas uxeddim deg-s, aṭas umeṣruf deg-s. Aṭas umeṣruf deg-s, aṭas uxeddim deg-s, ilaq kan ad d-iniɣ, i wakken ad t-ssaliɣ, aseggas i kkiɣ deg-s, i wakken-nni ad t-bḍuɣ akka akk d iḥricen, i wakken-nni yal awal n teqbaylit, llan ugar n 15000 n wawalen imagraden n teqbaylit, 9200 imagraden tafransist taqbaylit. Awalen n teqbaylit irkelli ttusqecren, ittusemma beggneɣ-d akk taɣessa-nsen, beggneɣ-d akk ifeggagen irgalan, amek i yulin, ittusemma dɣa wagi d adlis, d amhil amezwaru i yewwḍen ar telqayt icban tagi. Akka, donc ihi aṭas n uxeddim deg-s. Une année sabbatique, j'ai passé une année sabbatique, aseggas usgunfu, i wakken ad t-id-ssaliɣ. Acimi? Nniɣ-as ilaq, yewweḍ-d lawan, rǧiɣ ayen din iseggasen, kul ass qqareɣ-as zemreɣ ad t-wenneɛeɣ, zemreɣ ad xedmeɣ akter, imeɛna aseggas yeṭṭafar-iyi wayeḍ, amek i xedmeɣ, wwteɣ azrem s aqerru, akken qqaren nekkni s teqbaylit, ḥebseɣ-d axeddim, si ṣṣbeḥ ama d tameddit, amawal n tfizikt tusnakt. I wakken ad d-iffeɣ tura, ahan iffeɣ-d, tura rziɣ-d ar dagi, afidras, i wakken ad walin akk Iqbayliyen i yebɣan ad walin anefli n teqbaylit, i wakken ad taɣ taɣulin n tussniwin tufrinin, taɣulin n tussniwin ad yeddun s tama taɣult, tasekla, ungalen, tamedyazt, ar tegra. Tura ad yennerni ciṭ, ad tennerni ciṭ tirni n teqbaylit deg useqdec ussnan. Tanemmirt-ik a Ddeḥman, u tanemmirt aṭas. Tanemmirt a gma Racid, tanemmirt i wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren. Anṣuf yes-wen ihi s isaragen-agi d-iteddun. U akka t-id-ttekfuɣ s wawal-agi ad d-iniɣ d akken amahil-agi yexdem, axeddim-agi, leqdic-agi yexdem Ddeḥman At Ɛli, ma nerna-yas leqdic n Samya Saɛd Buzedran At Belɛid, twalam-tt-id yakan, tewwi-d daɣen nettat yiwet ayen i ɣ-d-isferḥen s umawal-ines n tselkimt. Ma nesdukkel yakk imahilen-agi, iqeddicen-agi n imusnawen-agi nneɣ, d ayen ay yeǧǧen iɣerbazen n tmurt n Leqbayel uzekka, wala iɣerbazen n tmura neɣ iɣerfan n Tmazɣa, anda ma llan, ad d-heggin idlisen iɣurbizen neɣ les manuels scolaires n tfizikt, n tusnakt, n tujya, la médecine, ugad ixeddmen aṭas deg imawalen n tujya, ad ten-neɛreḍ sya ɣer zdat. Ahat ad nuɣal ad nesɛu tuddsiwin-nneɣ, iɣerbazen-nneɣ, ay yeǧǧen tutlayt-nneɣ i tikkelt tamezwarut deg umezruy ad d-teḥlu. Neɣ akka, a Ddeḥman? Akka, a gma Racid, ad d-rnuɣ kan yiwen n wawal, dɣa tesmektaḍ-iyi-d, dɣa ad nesnemmer tinna, Massa Samya At Belɛid. At Belɛid, ama d nettat, ama d Ameẓyan Kezzar, dɣa ssufɣen taqbaylit ar unnar n tussna. Ṣabiḥ At Yeḥya, ad ilin daɣen wiyaḍ. Ternam-d akk ɣef imezwura-nni iɛeddan, Rḥan Saɛdi, Remḍan Ɛeccan, Layham. Muḥend Layham, wid akk yesseqdacen tussniwin tufrinin s tutlayt-nneɣ, tutlayt n tyemmatin-nneɣ, tutlayt taqbaylit neɣ tamaziɣt s umata. Akka, walakin ad d-rnuɣ Muḥend, neɣ Muḥemmed Zakariya, i yexdmen aṭas imawalen, ama i d-nniɣ n tujya, ayen icudden akk ɣer la médecine. Ihi, akka i d-nusa taggara n temlilit-agi kan d taxfifant akked Ddeḥman At Ɛli. Ihi, ttiɛad amezwaru ad yili azekka di Montréal, 2 di ɣuct, deg uɣerbaz Collège Maisonneuve i d-izgan, akka i t-id-twalim akka di tanazzalt-agi, l'affiche-agi, 3800 rue Sherbrooke Est, ɣef 10, si 10 alamma d 4, amahil ad yili d amerkanti. Qqimet di talwit.